Dear students of class 8, our topic is Rustum and Swarab. We are continuing the same topic. When Swarab heard the mighty voice of Rustum, he thought that it was perhaps his father's. He approached Rustum and asked eagerly, "Are you not Rustum? Speak, are you not that?" Rustum thought that the young man was trying to be clever. If he told the truth, Swarab might want to make peace with him and withdraw from the fight. So he said, "Is it only with Rustum that you will fight?" Rash boy. Men look on Rustum's face and run away in terror. "Do not wish to know who I am. Get ready to meet your fate." But Swarab was not frightened. He drew his sword and rushed at Rustum. Their swords clashed, and a great fight followed. The two armies stood on two sides and watched the fight. All day long, the two warriors fought, and all through the night. For 3 days they fought, till at last Rustum began to wonder whether he was going to lose. What a terrible disgrace it would be! His spirit was roused. Raising his sword over his head and shouted his war cry. Rustum, he rushed at Sohrab. When Sohrab heard that cry, he was unnerved for a moment and dropped his shield. Rustum's sword pierced his side and he sank to the ground. Sohrab looked up and cried, "Rustum!" So, dear students, as you know, when Sohrab met Rustum, he heard his mighty voice and he thought that it was perhaps his father's voice. शायद ये उसके बाप की आवाज़ है. He approached Rustum. वो रुस्तम से मिला and asked eagerly, और बेताबी से, eagerly means बेताबी से उसको कहने लगा, "Are you not Rustum? क्या तुम रुस्तम नहीं हो? Speak, are you not that? मुझे बता दो, क्या तुम वो नहीं हो?" Rustum thought that young man was trying to be clever. रुस्तम सोचने लगा कि शायद ये कोई चालाकी कर रहा है. If he told the truth, अगर मैं ऐसे सच्चाई बता दूंगा, Sohrab might want to make peace with him. शायद ये मेरे साथ सलाह करेगा. And withdraw from the fight. और लड़ाई के मैदान से निकल जाएगा. So he said, तो उसने कहा, रुस्तम ने, "Is it only with Rustum? क्या तुम सिर्फ रुस्तम से, क्या ये वो सिर्फ रुस्तम ही है that you will fight, जिसे आप लड़ना चाहते हो?" रश बॉय. लड़का तेजी से पीछे हट गया. मैन लुक ऑन रुस्तम्स फेस. लोग रुस्तम के चेहरे पर देखने लगे. एंड रन अवे इन टेरर. और खौफ की वजह से वहाँ से, रन अवे मीनस निकल गए, वहाँ से भाग गए हम कहेंगे. डू नॉट विश टू नो हु एम आई. तुम ये मत चाहत करो कि मैं कौन हूँ. गेट रेडी टू मीट योर फेट. तैयार हो जाओ अपनी बर्बादी. फैट मीन्स बर्बादी, बदकिस्मती, अपनी बर्बादी से मिलने के लिए. बट सोहराब वॉज नॉट फ्राइटन. लेकिन सोहराब मतलब वो रुस्तम का ही तो बेटा था, वो इन धमकियों से नहीं डरा. ही ड्रीव हिज स्वॉर्ड. अपनी तलवार उसने खींच कर, ड्रीव मीन्स खींच कर निकालना. एंड रश्ड एट रुस्तम. और रुस्तम के ऊपर कूद पड़ा. देयर स्वॉर्ड क्लैश्ड. दोनों की तलवारें टकराई. एंड अ ग्रेट फाइट फॉलोड. और एक अजीम लड़ाई शुरू हुई. द टू आर्मीज स्टूड ऑन टू साइड्स. दोनों फौजें दो साइडों पे खड़े हो गई. एंड वॉच द फाइट. और लड़ाई को देखने लगी. ऑल डे लॉन्ग
پورے دن دا ٹو واریئرز فاٹ، دو جنگ باز لڑنے لگے، لڑتے رہے. اینڈ آل تھرو دا نائٹ، اور پوری رات، فار 3 days، 3 دن تک دے فاٹ، وہ لڑتے رہے. ٹل ایٹ لاسٹ، آخر کار، رستم بگن ٹو ونڈر، رستم حیران ہونے لگا whether he was going to lose، شاید وہ یہ لڑائی ہار جائے گا. واٹ اے ٹیریبل ڈسگریس اٹ وڈ بی، تو یہ بہت بڑی شرمندگی ہوگی، بے عزتی ہوگی. ہز اسپرٹ واز روزڈ. اسپرٹ مینز، اگر ہم کہیں گے لفظی معنی روح کو کہتے ہیں، اس کی روح جو ہے جاگ گئی، یعنی اس کو بہت غصہ آ گیا. ریزنگ ہز سورڈ، اپنی تلوار اوپر کھڑا کی، اوور ہز ہیڈ، اپنے سر کے اوپر، اینڈ شیوٹڈ ہز وار کرائی، اور اپنی وار کرائی جو اس کا بڑا ہتھیار تھا. وار کرائی مینز جنگ میں وہ جو جس کو کرائی کہتے ہیں چیخنے کو، اس کو کریخ لگا. رستم ہی رشڈ ایٹ سہراب، اور سہراب کے اوپر رستم کود پڑا. وین سہراب ہرڈ دیٹ کرائی، جب سہراب نے یہ آواز، یہ چلانا سنا، یہ چیخ سنی، ہی واز unnerved فار اے مومنٹ. کچھ لمحوں کے لیے اس کا جو ہے unnerved مینز اعصابی نظام جو ہے وہ رک گیا. اینڈ ڈراپڈ ہز شیلڈ، اور ہاتھ میں جو اس کا شیلڈ تھا، جس کو ہم ڈال کہتے ہیں، وہ گر گیا. رستم pierced his side، اور رستم کی تلوار جو ہے اس کے ایک سائڈ کو چیرتی ہوئی نکل گئی. اینڈ he sank to the ground، اور وہ زمین کے اوپر، جس کو ہم سینک کہتے ہیں، جیسے کسی چیز کو ہم کہیں گے ڈوبنا، زمین کے اندر گھس گیا. سہراب looked up and cried، سہراب دیکھنے لگا رستم کی طرح اور چلاتے رہا، رستم رستم. تو انشاءاللہ اس کے آگے ہم کل پڑھیں گے. اوکے، تھینک یو.